Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Шаркан ёросын йылаз-пумаз вуо етӥн сэстон ужъёс. Кылем арын зоро куазен уйпал бурдчин ӧз удалты ке, туэ берло аръёслэсь лыдпусъёссэ шӧдскымон ортчыны луоз. Туннэ Ижкарысь автозаводын 50 сюрсэтӥзэ «Лада Веста» автомобиль бичазы. Таӵе лыдпусозь потыны луиз производствоын ар ӵоже ужам бере. Юбиляр лыз буёло люкс комплектациен. Ёросъёсын выль быръем тӧроос пӧлын трос удмуртъёс. Удмуртлыкез азинтонын со шӧдӥськытэк кыльыны кулэ ӧвӧл, пусйизы туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн пумиськоназ. Туннэ поисково-спасательной службаысь ӧнерчиос кинологъёсын ӵош «Радуга» сад-бакча огазеяськон котырын ышем губиясез утчазы. Нюлэскысь бертымтэ песянайзы сярысь чыжы-выжыосыз ивортӥзы. Нош ас кужыменызы соос быдэс уйзэ утчаллям. Ӵукна пал ини Римма Поздеева ачиз тодмо сюрес вылэ потэм. Нош уйзэ пограм писпу вылын ортчытэм. Таӵе йыромемъёс берло дыре шаерамы трос. Губиян вакытлэн ӵапак дырыз. Туэ ини спасательёс сизьым пол пилоттэк лобась аппаратъёсын но пуноосын тэльёстӥ ышем адямиосты утчазы. Ньыль учыръёсын губиясьёсты шедьтӥзы. Ӧнерчиос эшшо одӥг пол вазисько на: губияны мыныку одно ик яркыт дӥськут дӥсяно, сьӧре кутоно телефон, фонарик, ву сиён. Шаркан ёросын етӥн сэстон ужъёс йылаз-пумаз вуо. Кылем арын уйпал бурдчин зоро куазен ӧз удалты ке, туэ берло аръёсылэсь лыдпусъёссэ шӧдскымон ортчыны луоз. Кызьы та удыс азинске Шаркан ёросын, тодӥз Роман Вагинов. Шутэтскыны та вакытэ одӥг минут но уг луы, чебер куазь шарканъёсты дыртытэ. Ӝынызэ етӥн бусыоссэс утялтӥзы ни, ужъёс тазьы ик мынӥзы ке, ньыль-вить нунал куспын вань етӥнэз лапас улэ пыртозы. Техникамы туала годын выль, прессъёс тани куинь басьтӥм, умой ужало, зол. Ворттын тани кӧня ке секытгес, техникаен уггес пӧрмы. Сюресъёсты пытсало бадӟым платформа думны. Озьы секытгес кӧня ке. Урожай сярысь верано ке? А урожай сярысь умой, среднем. Шарканысь етӥн будэтӥсьёс бадӟым саклык висъяло кидысъёслы но минерал ватсэтъёслы. Пӧсь но кӧс гужем шоры учкытэк, етӥн татын умой удалтӥз. Тол вылтӥ ужтэк ум пуке, шуо гуртоос. Азьвыл сямен ик кузь но вакчи волокно дасялозы, льноватин вурозы, нош етӥн кидыслэсь кӧс вӧй поттозы. Ну, ужаны мылкыдды вань? Ужан, конечно, вань, вань. Весь ужасьёсмылэн но мылкыдзы вань, тау соослы, дай бог. Толалтэ ужтэк уд пуке-а, тырмоз ваньмыз? Ну, одӥг смена гинэ, наверно, ужан быгатомы. Ну, учком бен, кызьы калыкмы, кызьы утялтомы, вуим ке октыны, луоз, кык смена но ужаны вуомы. Заводын кык лапас ӝутӥм, шуэ кивалтӥсь Николай Коровкин. Табере етӥн зор улын уз утиськы ни, озьыен ӟечлыкез но шӧдскымон будоз. Каллен воштӥське цех, пушкысь техника но, кылем арын гыроно-кизёно музъемъёссэс но будэтӥзы. 884 гектара нынче посеяли. Раньше поменьше сеяли, вот 115 добавили. Мы везли с Селтов лён. Нерационально и нерентабельно. Далеко, 1,5-2 рубля почти выходит вывозка оттуда. Ну и всё равно качество своей продукции выше. Етӥн поттон удысэ кысконо наукаез но, шуэ кивалтӥсь. Туж кулэ выль сорт кидысъёс, минерал ватсэтъёс, техника но технологиос. Элькунамы етӥн будэтонэз азинтонъя кун программа ужа. Со 2017-тӥ арозь чакламын. Со юрттэм улсын етӥн сэстӥсь заводъёс 38 миллион манет тыр субсидиос басьтыны быгатозы. Юрттэт озьы ик мынэ, басьто тракторъёс, тӥни со опрыскивательёс, собере прессъёс, ведь, но соосты тоже субсидия сётӥське. И пичи ӧвӧл, туж ини со чувствительно, можно шуыны, тӥни со. И бюджет, удмуртский бюджет, удмурт бюджетысь ведь но сётӥське 17,7 миллион манет. Етӥн тужгес вашкалаез бусы культура, Россиын солы кулэяськон бадӟым. Соин ик матысь дасо аръёсы шарканъёс ужтэк но табыштэк уз кыле. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь автозаводын 50 сюрсэтӥзэ «Лада Веста» автомобиль бичазы. Таӵе лыдпусозь производствоын ар ӵоже ужам бере потыны луиз. Юбиляр лыз буёло люкс комплектациен, сое мынам ӵош ужась эшъёсы но дунъяны вуылӥзы ни. Нырысетӥ «Лада Вестаез» Ижавтозаводын ӵапак ар талэсь азьло поттӥзы. Таиз лыз буёло люкс комплектациен машина 50 сюрсэтӥез ини. Сое ӵапак туннэ син азьын мастеръёс бичаса йылпумъязы. Ар куспын «Лада Веста» Россиын машинаосын вузкарон рейтингын ньылетӥ радозь ӝутскиз ини. Европаын сое 100 тужгес усто автомобильёс пӧлы пырто. Таӵе дунъет завод понна гинэ ӧвӧл, элькунмылэн экономикаезлы но пайдалык вае. Это успех и предприятий, я думаю, отчасти успех республики. Во-первых, это наши люди, это занятость на производстве. Средняя зарплата там выше, чем по рынку, 32-33 тысячи. Это уже достойная заработная плата. Налогов сегодня, в этом году они уплатят миллиард, из них треть пойдёт в наш республиканский бюджет. Это вот показатели, которые характеризуют сегодняшнее производство. Та дырлы Ижкарысь автозаводын нунал куспын 500 пала корт валъёс бичало. Озьы толэзь ӵоже 11-16 сюрс пала машина люкаське. Малпанъёс паськытэсь азьланезлы но, производстволэсь быдӟалазэ будэтоно. Ар пумын заводын 96 сюрс пала выль автомобиль поттыны чакламын. Пӧлысьтыз 60 сюрсэз «Лада Веста» луоз. Автомобилез бичаны капчи луыны кулэ, шуо ужасьёс. Ар ӵоже ваньмыз рос-прос радъямын ни. Нырысь ик секыт вал куд-кыкыз. Малы ке шуоно, куддыр соиз уг тупа вал, куддыр таиз уг тупа вал. Но визьмо адямиосмы ужазы, тупатъязы, али туж умой лэсьтӥське. Нош кивалтӥсьёслэн пусъемзыя, вуоно ар автозавод понна капчи уз луы. «Лада Весталэн» платформаезлэсь ӟечлыксэ будэтыса, «Универсал» но «Универсал Кросс» выль машина бичаны кутскозы. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьы производствоын адямилэсь ужзэ кышкыттэмлыко кароно, со сярысь вераськизы туннэ Россия Кенешонын. Кылем арын быдэс кунын 1000 пала адями бырыны шедиз. Вань быремъёс Удмуртиын но. Арлы быдэ элькунамы производствоын шудтэм учыре шедё 20 пала ужасьёс. Котькыӵе ужын кивалтӥсь нырысь ик кышкытлыкез палэнтон вылысь нимысьтыз ужрадъёс быдэстыны кулэ. Соку гинэ адями ужаны потыны быгатэ. Ӵапак со ик калыкез ужан интыын вӧсь луонлэсь но быронлэсь уте, кылэ вуизы кенеше пыриськемъёс. Форум пумын соос тодматскизы «Калашников» концернын утиськонъя сӧзнэтлэн уженыз. Туннэ Элькун тӧро Александр Соловьёв терроризмен нюръяськонъя комиссилэсь кенешсэ ортчытӥз. Валтӥсь ужпумъёс пӧлын вал спортъя огъетъёсын кышкыттэмлык но егитъёсты терроризмен герӟаськем огазеяськонъёсы шедёнлэсь утён. Кызьы шуиз спортъя министр Игорь Краснов, Ижкарысь «Зенит» стадионын видеосӧзнэт ужа. Солэн гожтэмысьтыз котькуд адямиез тодманы луэ. Сыӵе ик видеокамераос пукто али «Купол» стадионэ. Коньывуон толэзь пумын отын нылкышно футболъя Россия кубоклэн финалэз ортчоз. Калык люкаськылон интыосын контролёр-распорядитель кылдытон ужъёсты ӝоггес быдэстоно, шуиз Элькун тӧро. Соос ужрадэ пыриськисьёсты но учкисьёсты утьыны быгатозы. Нош терроризмен герӟаськем огазеяськонъёсы шедёнлэсь утиськон вылысь Александр Соловьёв интернет вотэсэз эскерон чакланэз кужмоятоно, шуиз. Егитъёс пӧлын алон ужъёсты нош ӵапак интернет сӧзнэтэ вӧлмытоно. Куарусён ӵоже шаерамы «Арсенал» операция кыстӥськиз. Удмуртиысь кунпуш ужъёсъя министерство сое пыӵал тӥрлыкез пуштылӥсь суретъёсты катэз тӥяса соосты вузан-басьтонэз чаклан вылысь ортчытӥз. Толэзь ӵоже МВД-ын ужасьёс катэз тӥяса вузкарон 15 учыръёсын пыӵал тӥрлык талазы. Со аслэсьтым пӧйшуран пыӵаллэн куинь обрезэз, газэ ныбылӥсь ньыль пистолет но мукет. Со сяна 600 пала патронъёс, 1500 грамм пуштылӥсь суретъёс. Нош туэ тямыс толэзь ӵоже 182 йыружъёс пусъемын. Соос ыбылӥськись тӥрлыкез катэз тӥяса вузкаронэн, шонертэм утёнэн, лушкаськонэн герӟаськемын. Кыл кутон улэ кыскемын 94 адями. Капитальный ремонт понна тыронъёссылы компенсация басьтыны быгатозы 70 но 80 аресэз ортчем огназы улӥсь арлыдо муртъёс. Шаерамы сыӵеос 58 сюрс пала. Юрттэтэз юнматӥсь кат кутэмын Кун Кенешлэн берло сессияз. Нырысь валысь чакламъя, со ужаны кутскыны кулэ вал вуоно арысен. Депутатъёс та дырез одӥг арлы вазьгес каризы. Юрттэт сётӥськыны кутскоз та арлэн нырысетӥ толшорысеныз. Капитальный ремонт понна та дырысен тырем взносъёссы арлыдоослы берыктӥськозы. Со пенсионеръёс, кудъёсызлы тырмымын 80 арес, и соослы 100 процент ваньмыз компенсироваться кариськоз, и 50 процент соослы, кудъёсыз, шуом, 70 арес и большегес. Соин ик та законъя можно уже луоз счётъёссы предъявлять карыны Министерство социальной защиты, чтобы сое компенсировать карыны. Элькунысь ёросъёсын выль быръем тӧроос пӧлын трос удмуртъёс. Удмуртлыкез азинтонын таӵе выльдӥськон шӧдӥськытэк кыльыны кулэ ӧвӧл, пусъё Удмурт Кенешын. Мерлыко огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз туннэ быръён ужрадъёслы йылпумъянъёсты но матэктӥсь котырес арлыдэз пусъёнлы дасяськон ужпумъёсты эскеризы. Та вакытлы быдэс элькунын депутат кенешъёсы но ёрос тӧроосты быръён ортчемын ни. Азьвыл аръёсын ӵошатыса, югдур шӧдскымон воштӥськемын, пусъё удмурт азьветлӥсьёс. Таӵе выльдӥськонъёсты мерлыко уже быгатыса кутыны кулэ. Азьлане вамышъёс сярысь малпан кулэ, дыр, Кун Думаысен кутскыса, малы ке шуоно, асьме кандидатмы ортчемын Россиысь Кун Думае, о ведь, Алексей Егорович Загребин. Собере ми шумпотӥськом, трос удмурт главаос быръемын ёросъёсын шуыса, соос пӧлысь ёрос кивалтэтъёсын али кивалтӥсьёс пӧлын асьме кенешчиосмы но быръиськемын. Исполкомлэн кенешоназ эскерем валтӥсь ужпум — Удмурт Кенеш огазеяськонлэн 25 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадлы дасяськон. Со улсын трос ужъёс чакламын. Эрик Батуевлы сӥзем пумиськон, удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» ӵошатскон, бускель улосъёсын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёсты радъян. Матысез сыӵе пумиськон чакламын Башкортостанын ортчытыны коньывуон толэзь пумын. Первой нунал милям пумиськон луоз вот тӥни как раз удмуртский диаспораослэн членъёсынызы, и озьы ик луоз милям пумиськон главаосын, кытын компактно, кыӵе районын ужало та Башкортостанын уло удмуртъёс. И соосын пумиськон ортчытыны малпа тоже Татьяна Витальевна, мед луоз со шуыса куремез потӥз. И озьы ик луоз пиналъёсын школаосын. Нош валтӥсез сӥё-дано ужрад ортчоз 8-тӥ толсур толэзе Удмурт театрын. Со азьын огазеяськонлэн вань ёзэтъёсыз нимаз пумиськылозы, ужзылы нимысьтыз йылпумъянъёс дасялозы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ сюлэмлы сӥзем дунневыл нунал. Солы сӥзьыса элькунысь клинико-диагностической центр шаерамы улӥсьёс понна телефон пыр меӵак герӟет ортчытэ. Вераськон сюлэм но сэр висёнъёсты алон сярысь мыноз. Ӵуказе вань мылкыд карисьёс юан-веранъёсын центрысь ӧнерчиослы вазиськыны быгатозы. Туала вакытэ дуннеын сюлэм но сэр висёнъёс адями кулон мугъёс пӧлын валтӥсьёсыз луо. Арлы быдэ та черъёсын сэрен 17 миллион мурт улонысь кошке. Югдур лэчыт кунмы понна но. Сюлэм но сэр висёнъёсын курадӟись муртъёслы ӟечлыко юрттэт сётон понна шаерысьтымы каръёсын нимысьтыз сосудистой центръёс ужало. Отын вылӥ тодон-валанъёсын но быгатонлыкъёсын ӧнерчиос тыршо. Соос туала техникаез уже куто, эмъюрттэтлэн ӟечлыкез будэ. Но эмъясьёс ялан верало: висёнэз алон соин нюръяськонлэсь шӧдскымон дунтэмгес. Егит удмурт кырӟась Артемий Гаврилов Россиысь 10 усто егит кырӟасьёс пӧлы шедиз. Со пыриськиз «Золотой голос России» нимо конкурсэ. Вожвылъяськон ортчиз Москваын. Отчы пӧртэм улосъёсысь 100 пала егит кырӟасьёс вуылӥзы. Егитъёслэсь быгатонлыкъёссэс дунъязы Россия эстрадаысь яркыт кизилиос. Артемийлы вылӥ дунъет сётӥз «Чили» группа. Солы кырӟан ужзэ азьланьтыны сӥзизы. Чилиын вераськиз, Вика Казарновская но «Любовь» шуиз, туж трос таӵе выллем ортче конкурсъёс Москваын. Тросэз ик телевизионной, тӥни но тани телевизионной ӝоген тоже монтаж лэсьтыса возьматозы ни через Music Box. Точно датазэ пока уг тодӥськы. Мынам вань малпанъёсы дальше, дальше конкурсъёсы пырыны и кырӟанъёс гожъяны удмурт кылын но и ӟуч кылын но. Бадӟым ӟуч эстрадае пырысал. Туннэ табере пумитӥез ивортонмы. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.